Eh bang, kalau kata juragan saya bang gede-gede, si bang betung, tumbuh menyundul bersilang-silangan. Nih ada apa ya, abang kumpul-kumpul, bawa barang beserta rombongan. Nih hari ini pagi saya mau tanya, juragan abang sama rombongan pada dari mana mau kemana? Aduh, bang, kita ditanya nih sama jawara orang kampung Dukuh, kita dari mana mau kemana katanya. Bang, sebelumnya saya mohon maaf bang kalau kedatangan saya sama juragan saya Bang Rifai dari kampung Pondok Kacang kurang enakin di hati abang sama saudara sekalian. Sebelumnya saya ucapin bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata abang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kudu abang raut-rautin. Nih pagi nih hari Bang Rifai bawa barang sama rombongan, udah barang tentu ada niat yang mau disampaikan. Hah? Ada niat yang mau disampaikan. Siapa yang nyampein? Saya mau nyampein. Oh, pendatang kemarin yang mau disampein. Saya mau nyampein. Mau disampein? Iya, begitu adanya. Itu ceritanya. Iya. Mak, Mak, ini ada tamu nih. Ya, Mak mau dijaring saya kan? Ya, Mak iya iya aja Mak. Pokoknya Mak tenang beres aja ya. Ya, Mak tahu aja sampai sore tenang aja. Gimana bang? Gimana? Kata masnya suruh terusin. Nah, terusin. Bang, kalau emang apa mana tadi lu pantun? Potong sebatang. Oh, potong sebatang. Iya. Bang, kalau emang potong sebatang kudu saya rautin pentil jambu pelurunya buat sebelum. Kalau tadi kata abang, ah, saya kudu ngerautin abang datang kemari, Ya. ya kan? Iya. Ya, emang kira-kira ada urusan apaan? Waduh, di Jawara banyak nanya. Gua tahu di Jawara tukang pengkolan ojek yang belakang. Saya salah. Mana? Cuma tukang bahan di Cipadu. Masa juragan gua datang kemarin lu kagak tahu? Gua makanya penasaran. Lu orang sini apa orang pindahan? Lu orang ngomong gue sebutin mak. Hah? Ah, lu orang sini? Lu bilang gua orang kontrakan. Lu kagak tahu? Lu orang pindahan. Iya. Emang lu orang kenal gua? Kan emang siapa? Lu kalau kenal gua? Siapa emang? Gua sering nongol di TV. Wah, apa? Yo. Artis nih. Gua. Oh, yang sering nyanyi. Hah? Yang sering nyanyi. Di TV. Iya. Lu kenalin. Ini siapa? Ridho Roma. Ridho Roma, temen kali biskuat. Habis perempuan. Gua biskuit Roma. Biskuit Roma ya? Waduh, ini abang udah mau nanya nih, datang kemari kira-kira urusannya apa? Sebelumnya saya mau nanya sama juragan saya dulu nih. Bang Rifai yang datang kemari nih, hari Bang Rifai belum ngomong apa belum nih? Bang Rifai datang kemari udah ngomong. Ngomong sama siapa? Sama juragan abang kalau nih hari nih pagi katanya dia mau datang kemari. Oh, nih hari nih pagi Bang Rifai mau kemari. Iya. Datang kemari. Lah terusin gua pengen tahu. Bang tadi kalau kata abang pentil jambu perutnya buat dipeletokan, lontarannya berbidik si burung merpati. Terus? Bang Rifai dari kata abang Bang Rifai datang kemari lantaran urusan apaan? Iya. Bang Rifai datang kemari udah barang tentu lantarannya si jantung hati. Bahasa apaan itu bang? Bahasa apaan? Itu bahasa Kongo. Lu bilang apa tadi? Jantung hati. Jantung hati. Jantung hati. Iya. Eh, siapa nama juragan lu? Bang Rifai. Bang Rifai. Iya. Eh, Bang Rifai. Hei. Hahaha. Bang Rifai. Di sini saya bilangin jantung hati kagak ada. Jantung pisang mau seperti ini. Bang Rifai mau bikin jantung pisang. Dia kagak tahu saya tukang pisang. Kenapa? Apa? Ya Bang Rifai datang kemari lantarannya perempuan bang. Apaan? Lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Dari Pondok Kacang ke kampung Pondok Dukun, Bang Rifai datang kemari lantaran perempuan. Datang kemari lantaran perempuan. Begitu adanya. Eh, Bang Rifai, saya bilangin di sini perempuan banyak. Nyai saya yang lagi fitness itu juga perempuan. Waduh, nyai abang gaul juga. Oh, lu mau bukan sama Belanda. Coba itu. Tadi datang orang perempuan. Nah, iyalah. Abang pengen tahu nggak nih nama siapa? Makanya gue pengen tahu nama perempuan itu siapa. Bang Rifai datang kemari lantaran perempuan siapa ini? Siapa? Oh iya. Juragan gua geget lu galak banget sih. Gila, jauh sini. Abang dengan balasan, Bang Rifai datang kemari lantaran Korea. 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 Eh bang, saya bilangin. Iya. Korea di sini ada tiga. Lalu Di pasar Lembang tukang kembang atuh Korea no. Di Ceduk, lu mau tahu? No, tukang tambal ban Korea. Di sini Korea anak juragan saya. Sekarang lu tanya sama Bang Rifai, bawanya siapa? Jawara banyak nanya ini dari tadi. Gua bingung. Bang Rifai Korea binti siapa itu? Binti Bapak Suyono. Bang Rifai datang kemari lantaran Korea binti Bapak Suyono. Bagaimana? Apa lu? Siapa lu? Ya. Bang, bilangin sama Bang Rifai. Cuma-cuma Bang Rifai datang kemari, tapi saya nggak ada. Buset, gua ngomong. Lalu gue mau tanya, juragan lu mukanya mana mana ini? Kan juragan, jawara saya. Minyak. Minyak. Eh, sorry. Lihat. Pantesan saya mau belibet kaki saya diinjak. Iya. Pakai orang jelas aja. Eh, Bang Rif. Eh, Bang Rifai. Cuma-cuma Bang Rifai beli lemari, tapi saya nggak ada kuncinya. Cuma-cuma Bang Rifai datang kemari, tapi saya yang kuria udah saya yang punya. Rifai. Mendingan Bang Rifai pulang kawin sama janda belakang. Lalu, Bang Rifai, bagaimana ini? Kita dari pondok kata disuruh pulang. Dan ini hari Korea udah ada yang punya dong, kalau jawara hitam banget. Gimana? Pengen ngomong hitam. Lu sama gue hitam. Sama, masa satu tim kita. Ya, bagaimana Bang Rifai masih mau terusin? Terusin. Terusin katanya. Bang Rifai datang kemari kagak ngerti. Kagak ngerti. Kagak ngerti. Eh bang, tadi kalau kata bang lontarnya berbidik si burung merpati berkepak hilang angin sampai kampung Cibatu. Kalau abang datang kemari lantaran si jantung hati, abang kudu langkain saya punya palang pintu. Waduh. Apa tadi lu kata? Hah? Apa tadi lu kata? Eh, bibir lu biasa aja dong. Apa tadi lu kata? Bibir lu sombong banget. Maju banget Bang ya bisa. Bibir lu jadi Ini bukan bibir Bang, ini talang air. apaan? Tadi apa lu kata Bang? Langkain. Lu semua pada selonjoran, biar gua langkah gitu. Apaan? Ini lu selonjoran biar gua langkah gitu. Lu kata gua polisi tidur. Ngapain lu langkain Bang? Berantem. Apa pelari? Ngomong yang jelas banget tuh apa? Apa? Tadi katanya gua jawara. Nah ini kenapa lempeng amat kita listrik? Bantai, bantai. Eh Bang, Apa? eh Bang, Ya apa? hijau-hijau hijau sawi. Belinya jauh di garis mana? Kalau abang untuk jago-jago Betawi, ini sedikit saya buka permainan. Musrik. Itu baru sarungnya, buang goloknya. Apa? Salah. Lu mau ngajak berantem? Lu mau ngajak ribut? Lu temen gua. Ya ini mah gue liatin lah. Baju lu sama baju gua beda. Cikarang kali ya. Lu kagak mau dibayar. Hah? Apaan barusan tadi bang-bangan kayak kalong? Buset, itu jurus. Jurus. Seksi. Bang-bangan kayak kalong gitu? Templok. Oh jadi persyaratan Bang Rifai kalau datang kemari buat ngedapetin Poria kudu jago main pukul. Iya, jago berkelahi. Kudu jago main silat. Ah, Bang tadi kalau kata abang jika apa tadi abang punya lontar udah berbidik si burung merpati yang mana tuh? gua sampai batu. Pakai kalau mau mau hilang ini sampai kampung Cibatu mampir bertamu jamuannya si gue putut. Terus Kalau emang persyaratannya Bang Rifai kudu ngelangkahin abang punya palang pintu, Bang Rifai juga udah siapin Bang Jawara yang nomor 1. orang mengalah rupanya. Lalu, lalu, tadi gua bawa tinggi nih. Hilang kemana? Eh, Jawa lu mukanya sombong amat. Nemu di mana? Ijo-ijo si daun sawi. Judulnya. Sawi, pindah jauh di Kalismanan. Terus? Kalau ayo udah ngejalanin Lah, apa sih? Apa gua belibet Bang? Ada. Jadi ngomong dia Mir. Ajarin no. Eh ikutin abang ya, ikutin. Uwe uwe, anak kiber. Muka gue, Jember. Terus. Cukup. Tahu pada gua mau lagi. Lalu, bang, gua bilangin bang, jawara gua biar nanti kecil-kecil begini 7 hari 7 malam di masjid Banten kagak keluar-keluar. Dia ngaji, Kagak keluar-keluar. tahajud. Jaga kunci di dalam. Bagaimana? Itu jago gua udah keluar. Bagaimana? Loh, Hah? ada. Hah? Mana lawan gua? Mana lawan gua? Mana lawan gua? Oh, ada. Eh, Ketinggalan di W. pampai. Wih. Bentar. Eh Bang, ini jadi lawan gua. Lain lawan gua Bang. punya pantun buat lu, Bang. Keluarin biar sekebon. Bang, terbang tinggi si burung dara, tuh burung dara neplok di atas pohon. Bang, gua pengen nanya, ini jawara apa tabung galon? Kalau itu bukan tabung galon, itu toren air. Bang, udah langka si pohon bidara. Batangnya besar, kudu abang pikul-pikul. Maksudnya? Lah gua juga pengen nanya itu bibir apa ujung pacul? Biar dia rasain, biar dia rasain. Lu rasain, lu rasain. Habis ini dia, Bang, anjing banget. Bang, lu tentang pikul, lu nantang, gua pukul, gua tangkis, gua dapat, gua angkat kaki gua. Bisa dua-duanya deh, Bang. Terusin. Gua pukul, lu apa? Gua lari prasmanan. Bang, lari. Isinya bareng-bareng nih. Gua kata kayak lu mau jurus, sama gua bangun. Lu makan gua banyak lu. Makan gua kurang, Bang. Malu, malu. Dulu. Apa? Lu bisa bantu sama gua? Bang, jawara lu engap kayaknya. Ini punya penyakit asma. Kalau begitu Bang, abang ngumpulin kampret biar buat obat ke dia. Ayo, makin gua lagi lu. Lu kagak sanggup juga. Dia berdua, gua berdua. Paradil. Wah lo, Bang Ripai nih hari ini dia pada main kroyok-kroyokan nih Bang Ripai. Pengantin lu bisnis apa? Bisnis semangat. Banyak biasa bisnis yang mana yang sepengki. Tanya juragan. Udah kan? Nih main keroyokan, terusin lu kagak? Terusin. Terusin. Lu kan berani? Udah, juragan aja ya. Kalau mau Suruh mari juragan, suruh mari. Suruh mari. Oh, juragannya udah disuruh mari. Bang, gitu. Apaan udah mahal-mahal lagi mau turun juga. Bukannya kapan yang mau enak lagi? Mau dikurangin gitu duit. Tenang aja Bang. Tenang aja, tadi udah saya ngomong-ngomong sama Bang Ripai, yang penting ininya tambahin ya. Semalam kagak kayak gini, kagak main golok nih semalam. Lah, Ini main golek, main golek. Golok, gua golok. Tanya lagi sama juragan. Tanya, coba lu nanya mulu. Tanya mulu. Juragan, ini terusin apa kagak? Main golok, main golok nih. Terusin, terusin. Terusin katanya. Nama ya. Santai lagi, gua abang. Abang gua nyari. Makan gua, ya kan? Ah, gua kata juga apa? Lawan sih, dibilangnya. Ya, bagaimana Bang? Sudah menang. Abang boleh pulang. Gua kata kan anak buahnya dulu yang PA. Ini juga PA. Ketahuan emang anak buah lu yang jatuh. Kalau nyiram besok-besok jangan pakai aqua. Pakai apa? Pakai botol. Itu waktu udah beli baru ngucap. Lah, mana sampai nih? Saya buah lu jatuh gimana? Enggak, Tadi galak banget lu. Enggak, kan saya kan anak buah saya yang pulang. Mau mandiin juga nih. Saya pulang lah. Tar dulu, ah, tar dulu. Ah, bagaimana? Amplop apa belum? Iya. Jadi bagaimana Bang? Lah apa yang bagaimana? Lah gue yang nanya. Oh, gimana jawara lu udah gue mandiin, apa lu perlu gue mandiin? Udah udah Bang, udah. Juragan saya Bang Ripai boleh masuk ke dalam apa kagak? Begini aja deh Bang dah. Bang, ini bagaimana nih Bang? Ini kita kalah nih. Ah, bingung dah. Bang mau turun Bang. Udah dah. Bang, begini Bang dah. Bang, sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa, meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat abang sungguh luar biasa. Tapi maaf Bang, masih ada syarat yang kedua. Masih ada syarat lagi? Iya Bang. Begitu? Ya. Keluarin persyaratan yang kedua apa? Gua mau denger. Bang, si Asem Keranji jatuh di kali angke harusnya deras dulu abang iring-iringin. Udah bertahun-tahun orang sini pandai mengaji. Sekarang ragu sikinya yang saya mau dengerin Bang. Oh, jadi urusan ngajinya yang mau gua dengerin. Iya Bang. Persyaratan keduanya begitu. Iya. Bang, tadi kalau kata abang harusnya deras kudu saya iring-iringin terhalang kayu-kayunya si ranting jati. Kalau emang salah sikenya emang yang mau abang dengerin, ini abang dengerin dah, duduk dengan senang hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil azizil ghaffar. Muqawwilil layli ala an-nahar tabsiratan lidhawil qulubi wal absar tazkiratan lidhawil uquli wal i'tibar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, udah Bang. Udah. Bagaimana tuh merdu apa kagak? Wah, ilah, saya tadi mula-mulanya mermelek. Iya. Lama-lama pulas. Sakit gusinya ya? Gurih katanya Bang. Gadang. Begini aja deh Bang, dah. Kalau kata bapak saya, mama saya mana? Kalau kata adik saya Boria. Ya. Bang, Petik Bangga bertangga tiga kampung Babangan nama satunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia kalau emang Bang Ripa yang menjadi mantunya. Bang, juragan kita semuanya cuma bisa bilang Bang, ahlan wa sahlan, wa marhaban beserta rombongan. Ahlan.